Dibantai, dibunuh tuh yang namanya wanita. Dibunuh. Lo tahu. Pak Ustadz, berarti kalau misalnya Siti lahirnya sebelum ada Islam, Siti bakalan dibunuh juga dong? Ih, bisa jadi lo. Habis lo dicincang kali jadi sop. Siti kagak bisa ketemu Entong dong. Tantong lagi. Ah, lagi cerita Nabi nih, bukan cerita sintong mulu. Dengerin lagi nih ya. Nah, jadi begitu Islam ada di Al-Quran itu dibilang, pokoknya derajat wanita. Ngomong aja belepotan kayak gitu. Ayo. Aduh, cepet. Ya Allah, ini anak bandel banget ya. Ini koneknya cepat, ya ampun. Bandel banget sih lu. Ampun, siapa sih lu? Lu tau gak gue nih Sang bangu. Kenapa lu celingak-celinguk lu? Ustadz, saya ngimpi dijewer perempuan berkonde. Perempuan berkonde, perempuan. Ini gue lagi ngomongin perempuan yang pakai konde juga. Nah, ini sih molor aja lo. Jadi nggak tahu deh gue ngomong apa. Maaf, Pak Ustadz. Maaf, maaf. Gue terusin lagi nih ya. Jadi di dalam ajaran agama Islam, itu yang namanya wanita tuh sangat dihormati. Nah, lain sebelum ada Islam. Begitu lahir, dibantai, dibunuh tuh yang namanya wanita. Dibunuh. Lo tahu. Pak Ustadz, berarti kalau misalnya Siti lahirnya sebelum ada Islam, Siti bakalan dibunuh juga dong? Ih, bisa jadi lo. Habis lo dicincang kali jadi sop. Siti kagak bisa ketemu Entong dong. Tantong lagi. Ah, lagi cerita Nabi nih, bukan cerita sintong mulu. Dengerin lagi nih ya. Nah, jadi begitu Islam ada di Al-Quran itu dibilang, pokoknya derajat wanita sama laki-laki itu sama. Nggak ada bedanya. Ngomong-ngomong soal wanita, kita juga nih di Indonesia punya pahlawan wanita. Namanya Ibu kita Kartini. Ya, siapa yang tahu nama lengkapnya Ibu kita Kartini? Ayo. Oke, Ibu kita Kartini namanya Harum, lo kirim Harum manis. Nama lengkapnya Ibu kita Kartini, Raden Ajeng Kartini. Taruh deh Ibu Kartini Harum, nah lu tuh bu apa? Ya udah, ya. Mau paham? Kita tutup pengajian hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa sih? Deleng imam pakai baik. Salah ya? Agak memakai. Enggak. Enggak. Mama itu kan perempuan. Jadi kudu dihargai dan dijunjung tinggi. Apalagi Mama kayak kan ibunya Memet, iya enggak? Pret. Wah, anaknya Mama kayak berubah banget dia. Jadi Memet mau nolongin Mama kayak apa aja ya? Pret, kayak kue tadi anaknya Mama kek menghargai orang tua, khususnya Mama kek ya. Bapak kek wis langka, Mama kek sing dihargai Siki. Siki, Mama kek pengen bukti. Yo, cukup minum? Iya, tapi ada syaratnya Mama kek. Apa? Syaratnya jajan Memet 2 kali lipat dari yang biasa. Ngajak sedikit aku dapat. Hadirin hadirat, si Samin celananya melorot. Hadirin hadirat, Salim gobrak. Ya. Tenang bapak-bapak, adik-adik, empok-empok, ibu-ibu semuanya, ya. Kita membawa amanat langsung dari RW kita yang namanya Pak Sabar. Nah, mau tahu informasinya apa? Langsung aja. Gigi gua kena. Bego lo. Hadirin sekaligus. Bang. Sekalian. Menyambut hari ini, pilihan semua. Kita di kampung kita ini mengadakan lomba karnaval. Ya, buat acara supaya lebih bagus lagi, lebih meriah lagi. Pokoknya buat abang-abang, pompo, adik-adik semuanya, kalau bisa menggunakan baju yang bagus-bagus, yang heboh-heboh, yang funky-funky, oke? Ingat, ini bukannya lomba dan tidak ada penilaian. Tapi, yang bajunya paling bagus, paling keren, paling funky, paling heboh, bakalan dapat hadiah langsung dari Pak Sabar. Kalau yang namanya lomba karnaval, yang menang udah pasti gue. Bini lu kagak di mana-mana, bikin rese. Sungguh terlalu. Acara belum mulai aja udah takabur nih dong, takadal. Ayo. Elim, kita juga nggak mau kalah. Ikut juga dong. Iya. Ya, kan baju lu mah udah pasti kagak pernah ada yang bagus. Kalau gua mah baju udah bagus-bagus. Belangsak amat. Nggak usah repot-repot deh. Kan entong udah punya banyak baju. Oh iya, gini aja. Emak kan dulu pernah belajar jahit. Nah, baju lo yang lama-lama tinggal emak kasih mote-mote deh biar cakep. Yeh, terserah emak aja deh. Kapan juga dong. Iya, tenang aja. Biar anak emak nih pada ganteng-ganteng. Yeh. Tatwa. Ayo cepet, jalannya males amat. Aduh, Mak, berhenti. Mak, Ipe capek. Kenapa sih, Mak? Mak kagak jahit sendiri. Mak kan bisa jahit baju. Gogah, gue mau beli di toko butik aja. Kok jalan kaki sih? Ya udah ntar kalau si Bang Salim lewat kita minta anterin dia, ya. Udah diem. Ah. Nah, tuh kan, dia nongol. Kalau jalan pelan-pelan. Ini lo tuh. Waduh, Pok, lagian ngapain sih Pok di situ, Pok? Nyusahin aja. Mengganggu perjalanan saja. Saya juga buru-buru. Anterin ayah yuk ke toko butik. Mau cari baju bakal karnaval. Yeh. Enggak. Kalau empok naik motor saya, ntar motor saya bisa ambeien. Sungguh terlalu. Emang Pok doang yang mau ke betik. Aneh juga mau ke betik. Ya, gangguin aja. Udah jangan buruan. Sabar, ngapa sabar? Biar ayah atur dulu duduknya. Empok mau ayah anterin ke butik? Iya. Ya udah tenang. Iya. Kalau empok duduknya di tengah, kagak enak sama orang ntar kalau orang lihat. Iya. Samin, Salim, nabah asu. Lah Ipe. Lah Ipe nanti di depan. Oh iya. Aduh. Anjing. Kurang ajar. Brengsek lu ya, gua ditinggal. Gua tumpahin lu biar dipatok ular. Aduh. Aduh, Be. Apa nih, Be? Hah? Ular siluman dari mana nih, Be? Mau nyumpahin orang, Be. Waduh. Pok, di sini, Pok. Pok, asal Mpok tahu, Pok, pakaian yang saya bawa semuanya kualitas impor. Keren-keren, cakep-cakep. Ah, bisa dicicil lagi. Sebulan sekali bisa, 2 bulan sekali juga bisa. Di kredit, 3 bulan bisa dia bayarnya ya? Kagak bisa, Pok. Kalau 3 bulan sekali anak bini saya mau makan apa? Ada konsumen, Nek. Ya, inyong ya bojone lagi adoh nang luar kota, torane langka. Ya maklum lah kredit 3 bulan pisan. Urusan Mpok, pokoknya mendingan laki Mpok aja suruh kemari. Nggak bisa dah. Aduh, bagus juga nih. Baik banget. Oh, udah deh, Bos. Yang itu juga bagus. Lagian kalau ayah sih udah dibeliin sama ngkong ayah. Iya, situ juga udah dibeliin. Ayah juga. Hah. Ini bagusan baju gua. Nih, lihat itu. Ya Allah, Papa Bos Jamila. Pilih-pilih baju loh. Lagi belanja? Iya, Fred. Mau karnaval, Mas Abang. Oh begitu. Tapi kayaknya kalau karnaval kan nggak harus baju baru, ya kan? Kenapa nggak bikin sendiri aja supaya kelihatan lebih kreatif gitu loh. Malum, Mbak Sabar. Namanya juga bocah. Lah si Memet ki kepengennya klambine sing anyar kayak kue, Pak. Ya udah deh, kalau gitu gue mau keliling dulu sama warga yang lain ya. Kok bagaimana sih? Tadi katanya ngutang, bilang sama Pak Sabar beli. Berarti bayarnya cash dong. Mau kan pur basa-basi tok. Oke ya, Bang. Kalau ulat pisan dibayar kayak. Ora awak. Mana sih? Bener cash. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustadz.